RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho John Mary Vianney i tangthu hong hawm nuam ing. Misiangtho John Mary Vianney in 1786 kumin Piantit gam Dadili khua-ah suak hi. A nu le pate pen Pasian thu a hanciam mahmahte ahi uh hi. John Vianney siampi suak nuam mahmah a, ahi zongin siampite neih ding zah pilna nei zo nai lo hi. Tua ahih manin 1809 kumin galkap sungah lut a, tua ah kamsiatna ci ding hiam, mite muhkhelhnate thuak zel hi. 1810 ciangin galkap bupi khat i phalna tawh galkap sung pan khawlin ciah kik hi. Kum 20 a phak ciangin Lyons siampi sinna sangah lut hi. Theology le philosophy sinna in ama adingin haksa lua ahih manin sang uk siampipa in ciahsak kik dingin ngaihsun a, ahi zongin siadawpa in pawlpi in pilna neite a kisam mah bangin a siangtho mite zong kisam zaw hi ci ahih manin amah kiciahsak lo hi. 1815 kumin ama Pasian thu hanciamna le migitna hangin siampi suak a, mimal 230 bek a om khuano khat ahi Ars ah parish siampi sem hi. Tua khua mite in Pasian phawk nawn loin gamtatsia mahmah uh hi. John Mary Vianney a tun cilin Missa kah pen pitekte bek om hi. Ahi zongin John Vianney i thungetna le kidekna hangin a sawt loin khuamite hong kikhelin biakinn lam hong zuan kik uh hi. Tua hun sungin John Vianney in nasiatakin ze-etna thuak hi. A mi a kimu lopi-in aw ging, a lupna kilamto cih bangin a tuamtuamin dawi in bawlsia hi. Ahi zongin John Vianney in daitakin thungetna tawh tua ze-etnate na zo hi. Tua bangin dawi ze-etna pen 1824 kum pan kipan kum 30 sung thuak hi. John Vianney in dawi ze-etna nasiatak a thuak banah siampi dangte simmawhna zong thuak lai hi. A siampipihte i mihai cih nangawn thuak hi. Ahi zongin siadawpa in ka siampite khat ciat in a kibang haina tawmtek nei uh hi ci-in um ing ci hi. John Vianney in kidekna bawl denin ama kiangah mawhsut a pai mite mawhna dan dingin amah mah in mawhna dan lohna bawl zel hi. Mawhsutna ngai siampi in a minthangna le mite lungsim kha a kaihkhop zawhna hangin mi tampi ama kiangah hong pai uh hi. Mawhsutna a ngaih ciangin ni khat nai 14 pan nai 18 sung tu a naupangte ading Pasian thusinna nasiatak vaihawmsakin khangnote a kicingtakin Pasian thu hilh hi. A sawtlam ciangin ama kiangah mawhsut dingin siadawte, siampite le nungak siangthote nangawn hong pai uh hi. John Vianney in mi siangtho Philomena beel mahmah hi. Tua mi siangtho tungtawnin thu a ngetna hangin cinate damsakin mawhna sungah a kidiahte kikhelkiksak zo hi. Na lamdang tuamtuam zong bawl thei ahih manin siadawpa in phalna ngah loin na lamdang na bawl nawn kei in ci hi. Tua zawh khatvei naupang khat singkung tung pan a kiasuk John Vianney in mukha hi. A nuai tung le si ding cih thei ahih manin tua naupang pen singkung le lei kikalah a om laitakin John Vianney in khawlsak a, siadawpa kiangah phalna va ngenin tua zawh ciangin tua naupang damtakin lei-ah koihsuk hi. Tua banah John Vianney in mi khat a muh phetin tua mi i mailam thu ding gen thei hi. Mite in John Vianney pen a nungta mi siangtho hi ci-in um uh ahih manin ama puanthemte atin a samzangte botin ama zat thungetna laibu sunga laidalte kekkhia-in ahi zongin kemcing uh hi. Tuate in amau lawm le gualte sungah a dam lote dam nadingin hitaleh, mawhna sungah a kidiahte a kikhel nadingin hitaleh a zat dingun a kep uh ahi hi. John Vianney in pahtawina min cihte nial hi. 1852 kumin Monsignor za ngah hi. Amah a kipahtawina singlamteh le diocese lianah tavuan a kipiaknate zong nial hi. 1859 kumin si a, tuni dong ciang Paris siampite a huh Misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho John Vianney i kammal: Pasian tungah ap loin nasepnate in a mawkna hi. Misiangtho John Mary Vianney aw, kote adingin thu ngetsak tan.